Kedamtang Phre niphai 10 arni Den Arong Bharat pathu aklam along jutang jubat kapangchopon asonsi kapathu ahin kapaprangdunji aphan pura Den Arong Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei pen Nomati BJP Mondol Committee angbong friendly football match pathupon. Bangso kapathupon ahut jutang jubat kapangchopon nangji pulote e-ok epran setame mesen nangji pu akemang pensi ingdeng 29 Zonal Karbi Youth Festival nanglele aphrang jong Den Arong Bharat pathu aklam along Den Arong Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei pen Nomati BJP Mondol Committee angbong friendly football match pathupon. Den Arong Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei ameiphu mate KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kejapon bangso kapathu along kecheng ahut Den Arong Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei ahin pen Nomati Mondol Committee aphan goal pum 3 thaponlo. Bonta Nomati Mondol Committee kachitingdun khrup pen ajok goal pum 2 aphan chitudunsi kecheng angdeng abang jutponlo. Puthot angdeng ahut Den Arong Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei ahin pen goal 1 thaponthusi chepahaiponbomlo. Bonta Nomati Mondol Committee abitung atum setame kangtang soi ajok goal pum 2 an chitudunthusi hin hin atum setame goal kachethap kachingbarchit ajok remre haihe pensi kapathu pajutponlo. Kapathu jutdet pen aphi Karbi Anglong arlo nongnam kachethangklong Bijoy Lekthe ahin pen rat aphan lunijir parjupon. Halapu KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kaningjepon ateng ke, piningkan abangke Den Arong Zonal Karbi Youth Festival aningkanvang pen paprekponji lapen ning karong pensi talonponji. Laso Karbi ajutang jubat katalonpon isek e-ok epran kemesenji aphansi pini nelitum football kapathu asai kedengponlo pusi ningjepon. Pi apotsi pini ilitum dak football exhibition kepathu ma, ilitum kadokave ta chini nangji. Lasi jutang akam keklem pulote e-ok epran ta mesen nangji. Lasi ilitum non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje along ansose alir acham kipi nangji pu laso kachisik ilitum kadokave reception committee abangphutin sitame lo ingtangra lapen reception lapen kela, Den Arong KCS unit along klembang president secretary pen danglok sitame lo, alanglitum sitame lo kangtang kangsak. Lasi ilitum kevangji arni sitame lo, ilitum jutang kosonsi kepangtang nangji ma, lasi jutang kosonsi kachinghon nangji ma pusi lo, ilitum Den Arong KCS unit mate reception committee atum ke ilitum pini pen abangke ansose akaprek unit pen sitame ilitum Den Arong a unit ke prekjak asonsi ilitum penang keklemponpo pusi kadokave kali ma kalang. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.